إله إلا الله
minta kamera. Iya. Ya. Ya, Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة وأياديه المتكاثرة ومننه الغامرة، والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه إلى يوم القيامة. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. Yang memuliakan bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik jamaah Masjid Al-Muhajirin, jamaah salat subuh shaimin wa shaimat rahimakumullah. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmatnya, atas semata-mata petunjuknya, pertolongannya dan anugerahnya, sehingga di subuh hari Selasa ini insya Allah subuh terakhir bulan Ramadan di hari 29 ini dapatlah kita berkumpul, berhadir, bersilaturahmi sekaligus melaksanakan tugas kita, melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah, mendirikan, mengerjakan, melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah. Sekaligus kita duduk dalam ini masjid niat i'tikaf dan juga sekaligus sama-sama mengkaji ilmu agama. Semoga bermanfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan ditambah-tambah oleh Allah kepada semulia-mulia Rasul, semulia-mulia Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan para pengikut beliau yang setia sampai akhir zaman. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari demi hari kita lalui.
Ada kerasaan kita di subuh ini, di hari ini berada insya Allah di penghujung bulan Ramadan. Apabila nanti malam sesudah tenggelam matahari, sore nanti sesudah tenggelam matahari, pemantau bulan ru'yatul hilal dapat dilihat. Nah, seumpama malam ini hidup 1 Syawal, maka berakhirlah Ramadan di hari ini. Artinya kemungkinan besar tahun ini Ramadan 29, kemungkinan. Cuma kita tetap menunggu pengumuman. Apabila ternyata memang malam hari ini hidup 1 Syawal, maka kita berhari raya di malam hari ini. Jangan ada nang tarawih. Yalah. Sebab sudah hidup 1 Syawal. Ada boleh tarawih. Tarawih itu cuma berada di bulan Ramadan. Nah, mudah-mudahan amal ibadah kita selama bulan Ramadan ini, kita puasa sebulan, sembahyang sunat tarawih, witir, baca Quran, berzikir, baca salawat, baca istighfar, ada sembahyang malam dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita itu dengan sempurna. Mudah-mudahan, amin, amin ya rabbal alamin. Kita sering berdoa kepada Allah, ya Allah, terimalah amal sembahyang ulun, terimalah amal ibadah puasa ulun, terimalah amal-amal yang lain. Kita ada ruku, ada sujud, ada khusyuk di dalamnya dan sebagainya. Dan apabila ada terdapat kekurangan, ya Allah, apabila terdapat kekurangan dalam amal ibadah itu, sempurnakan ya Allah. Nah, itu penting. Kita merasa ada kekurangan dalam amal ibadah, cuma minta sempurnakan kepada Allah dan minta terimakan sebagai amal salih. Dan itu semua semoga kiranya menjadi dinding daripada api neraka. Menjadi dinding daripada siksa api neraka. Di dalam hadis Nabi, keterangan tentang kelebihan Ramadan ini, di penghujung Ramadan ini kata Nabi, wa akhiruhu itqun minan nar. Wa akhiruhu, di ujung Ramadan itu bisa melepaskan seseorang daripada siksa api neraka. Bebas. Itqun minan nar. Nah, kita mudah-mudahan dengan Ramadan di tahun ini mendapatkan rahmat dari Allah, rahmat yang luas. Mendapatkan ampunan dari Allah. Dan mudah-mudahan menjadi sebab kebebasan daripada siksa api neraka. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, setelah sebulan hari ini seumpama kita sudah puasa Ramadan, masih ada lagi tugas kita, kewajiban kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah, yaitu kita mengeluarkan zakat fitrah. Mengeluarkan zakat fitrah. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Ibnu Anas, riwayat daripada Anas radhiyallahu anhu, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shaumul 'abdi mu'allaqun bainas samai wal ardh." Puasa seorang hamba itu maawang-awang, bahasa kitanya. Maawang-awang di antara langit dan bumi. Kayak apa maawang itu ya? Naik kada, turun kada. Nah, di atas langit
di atas langit naik kada, turun kada, maawang-awang puasa kita ini. Nah, jadi kada naik lagi puasa kita ini. Masih maawang-awang di antara langit dan bumi. Hatta yu'addiya sadaqatul fitri. Sehingga hamba itu mengeluarkan zakat fitrahnya. Nah, jadi naik tak bila kita sudah mengeluarkan zakat fitrah kita. Wa idza adda sadaqatul fitri ja'alallahu lahu janahaini khadraini yutiru bihima ila sama'is sabi'ah. Dan apabila hamba tadi sudah menunaikan zakat fitrahnya, Allah jadikan baginya ada dua sayap yang hijau yang terbang dengan kedua sayap yang hijau tadi. Jadi itu sedekah fitrah atau puasa kita tadi terbangnya ke atas langit ila sama isyaah sampai ke langit yang ketujuh. Nah, jadi setelah kita puasa sebulanan, puasa kita ini masih awang-awang di antara langit dan bumi. Dan apabila sudah kita keluarkan zakat fitrah kita, itu naik. Nah, jadi itu zakat fitrah yang kayak dua sayap. Nah, yang hijau, yang indah, naik. Menaikkan puasa kita tadi. Sampai ke langit yang ketujuh. Summa ya'murullahu ta'ala ayyaj'ala fi qindilin min qanadilil arsh hatta ya'tiya sahibahu. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala ujar Nabi kita bahwa menjadikan dia pada lampu-lampu yang bergantung daripada lampu-lampu di arus sampai datang kepada yang ampun puasa itu. Nah, jadi ini pentingnya kita berzakat fitrah. Sangat penting. Pertama kewajiban kita. Kewajiban zakat fitrah itu. Setiap orang, jangan kita nang dewasa, anak baru lahir. Hari lahirnya kekanakan puasa. Kalian nih masih Ramadan. Kalian nih hari ini panjang umurnya sampai kena malam hari raya menemui. Bayi ini panjang umurnya, itu wajib dizakati oleh abahnya. Hanya kada puasa, kada, cuma tetap wajib zakat fitrah. Guru jar, ada juga zakat kondoan. Mun kada puasa pang guru jar, wajiblah bapitrah. Kada puasa kah? Ini wajib ya bapitrah itu. Kita dua naal, paham yang kedua naal lah. Sudah kada puasa, kada bapitrah pulanglah. Pintar naranya. Tetap bapitrah itu walaupun kada puasa sih. Nah, kita nang puasa supaya ibadah puasa kita naik ke atas, kita tunaikan zakat fitrah kita. Orang telah meninggal dunia bulan Syawal, setelah Syawal hari raya pagi seumpama itu tetap wajib zakat fitrahnya. Kenapa? Satu, inya menemui bulan Ramadan di akhir Ramadan, kemudian di malam hari raya inya juga masih hidup. Sampai pagi sekarang seumpama ada yang meninggal, itu wajib di zakat fitrahi. Nah, lalu pang meninggal juga si dinja, karusagin di zakat fitrahi, tetap berzakat fitrah. Lain meninggalnya pas Ramadan, tidina pagi meninggal, berarti kada menemui, kada mendapati hari raya. Nah, itu kada wajib. Nah, jadi wajib perasaan kita ini dulu sampai anak nang baru lahir ketika Ramadan ini
panjang umurnya sampai malam hari raya. Itu wajib berzakat fitrah. Ada juga betakun guru jar. Bolehlah berzakat fitrah itu awal Ramadan. Boleh benar. Boleh sudah. Bila masuk Ramadan, boleh sudah mengeluarkan zakat fitrahnya. Boleh sudah. Dan yang sangat penting zakat fitrah ini di mana seorang berada. Seorang berada nih. Seumpama dia beli kampung. Bian belum berzakat fitrah lagi. Pas malam hari raya ada di kampung pian, nah di situ tuh pian. Men baluman di sini. Itu. Nah, beda dengan zakat mal, zakat harta. Itu di mana usaha. Pian berusaha di Banjar. Di Banjar ini pian membagi zakat mal itu, zakat harta itu jangan pian bawa ke hulu sungai. Ya ada begawi berusaha di Banjar. Sampai sudah setahun haul, nisabnya sampai juga, anggap 55 gram emas 85 juta. 100 juta nih yang di zakat fitrahi, zakat harta. Mulik ke hulu sungai, dibagi di hulu sungai, begawi di Banjar kayak itu ada sah zakat hartanya. Itu. Ada sah zakat hartanya gitu. Begawi di Banjar. Sugih di Banjar. Hanya boleh ke kampung berzakat hartanya di kampung, dianggap di hulu sungai. Tidak boleh itu. Seorang berusaha di Banjar. Apalagi jiran tetangga. Ada yang susah, ada yang hidupnya fakir miskin. Bari di tetangga itu. Atau keluarga. Boleh di sana. Asal kuitan aja lawan anak lah. Nah, kan zakat harta atau zakat fitrah itu nang kita bagi itu nang 8 asnaf kah, 8 golongan kelak. Yang pertama-tama siapa? Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Zakat itu atau bentuk sedekah sunat itu diserahkan dulu, dijulung dulu lawan orang fakir miskin. Fakir miskin. Amun kawalah, amun kawan yang kita bapilih membayar zakat fitrah itu, menjulung itu bapilih banar. Apa guru bapilih? Nang penyembah yang punai. Nang penyembah yang, nang susah, nang penyembah yang. Karena ada ulama yang kada membolehkan zakat kita itu kada sah. Ayo pian. Ndak kada purun ja, kada membari zakat awan sidin tu. Nya tahu indah sing kada penyembah yang kada sah pun. Sayang kada. Itu sebagian ulama kebanyakannya berpendapat. Nah, kalau tuan-tuan guru kita ini menyampaikan ulama-ulama bahari. Termasuk penyampaian guru bahit gitu juga. Sini keras. Itu sini apik dalam hukum guru bahit itu. Coba pian itu YouTube sidin itu. Ada sah aja sidin. Membari orang yang kada penyembah yang, orang kada sembahyang itu kada pintar. Jasidin, ada julung kadalah. Jangan dijulung, biar ini situ. Biarnya susah. Tiwas kada sembahyang. Nah pentingnya itu. Lah. Kada dapang dalam Quran tuh nang menyatakan tuh lah zakat fitrah atau zakat harta itu kepada orang fakir miskin yang penyembah yang kada dapang nang kayak itu. Ada. Cuma ada penjelasan ulama. Nah kayak itulah dulu nih. Supaya sah nih zakat fitrah kita dulu nang pian zakat harta pun juga demikian. Supaya bujur. Ada harapan diterima kayak itu. Amun kada sah jelas kada diterima. Fikihnya dulu bujurahkan supaya sah. Nya fikih itu mensahkan ibadah kita. Nah jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ada juga masih nih nang masih orang milenial nih. Kita nang tuha-tuha paham sudah. Berapa guru ukuran zakat fitrah itu? Ya Allah. Nah, itu dulu zakat fitrah itu lah langsung jalan pada poinnya itu kita beisi baras. Amun kada bisi baras nukar. Dengan baras ada zakat fitrah itu.
kada dengan duit kalau kita memakai mazhab Syafi'i mutlak. Semata-mata mazhab Syafi'i mutlak nih. Jangan pakai duit. Pakai makanan. Apa makanan kita sehari-hari? Makanan pokok kita baras. Imbah baras dijadikan nasi ya lah. Makan barasnya kada kawajib kita. Makan nasi dari apa? Dari baras. Baras dari banih. Barasnya lah, jangan banih pulang, luput pulang enak. Jangan baras. Baras itu pun nang pemakan kita pun. Jangan nang uyuh pada pemakan kita. Ini kena ada makan asal baras jajan. Baras pemakan hari-hari. Seumpama baras apa ngarannya itu? Baras apa Sunan? Hah? Nah, seumpama berzakat fitrah baras juluk, nang seorang makan hari-hari baras nang nyaman, baras apa nang nyaman tuh? Unus, adakah lagi nang daripada unus di atasnya? Siam. Pokoknya nukar baras biasanya 15.000, 16.000, 17.000. Sekalinya berzakat fitrah baras apa tadi? Duluk. Kasiannya nang menerima. Ulu kata hak menerima itu. Kada panglah. Jangan. Kada boleh. Seorang hari-hari makan apa? Itu juga yang dijulung lawan fakir miskin. Kasian ini hendaknya makan baras larang. Kebiasaannya makan baras dulu, orang fakir miskin hendak nuker nang larang, duitnya ada. Nah, hari raya tuh barang inya makan baras nang larang, maksudnya lah baras dari masakin Ya lihat orang susah tuh yang kasihan. Hendak kayaknya nukar baras nang larang, tapi duitnya kada cukup. Nukar baras biasa supaya kau nukar iwak. Walaupun iwak intalu sabigi dibagi 4. Nah ini kita hidup dalam Ramadan ini sampai hari itu kita membiasakan nih memberi orang susah supaya kita ini ada peka lawan orang susah, peka di orang lain ini. Kita nih puasa. Sebulanan kita puasa mulai imsak sampai tenggelam mata. Kita kada kau makan, hendak kayak makan baru lapar benar bujur kada. Lapar kita haus benar. Hendak kayak makan, hendak kayak minum tapi kada boleh. Makanannya ada, minumannya ada tapi kada boleh kita puasa. Ada aja dulu. Nah, orang susah itu hendak makan, hendak minum tapi kada berduit. Bayangkan pian, di hari teh lapar tadi sama kita mah hari teh laparnya karena kita puasa. Orang susah itu hendak kayak makan, hendak kayak minum, tapi kan dapat duit nukar baras. Lalu lapar sedih. Nah ini kepekaan kita. Peka ada. Oke ini pang orang susah hidup. Ya kada. Yang ke ini pang orang susah. Lapar ini hendak kayak makan. Nah ininya dada. Ini kepekaan kita. Ini ajaran daripada ajaran agama kita, agama Islam. Supaya peka dengan sesama kita. Apalagi orang susah. Ada membaca riwayat Nabiullah Musa. Nabiullah Musa itu bermunajat kepada Allah. Ini bermacam-macam munajat itu. Salah satunya munajat kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ulun ini hendak benar mendapatkan rahmat pian ya Allah. Ulun ini supaya nih hidup ulun senantiasa mendapatkan kasih sayang pian kayak apa ya Allah. Itu bahasa Banjarnya. Ulun ini hendak benar senantiasa siang malam mendapatkan rahmat pian. Kasih sayang pian ya Allah kayak apa? Apa jawaban Allah? Padahal jelas ini seorang Rasul Nabiullah Musa. Seorang Rasul yang mulia jelas dapat rahmat, mendapat kasih Allah, cuma tetap ingin mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan kasih Allah Subhanahu wa taala. Apa jawaban Allah saat itu, wahai Musa? Bahasa Banjarnya, Musa, amun nyawa, kita bahasa Banjar lah, amun nyawa Musa hendak dapat rahmat unda,
dapat kasih sayang unda, kasihi sayangi orang miskin. Kasihi sayangi orang miskin, maksudnya apa? Disantuni, dibarii. Lah. Nah ini termasuk kita nih di akhir Ramadan ini nang wajib barang. Seumpama kita kada kawan nang sunat, nah artinya memberi duit 10.000, 20.000, 30.000, ada kawan. Ngini barang nah dijulung buju-buju orang fakir miskin. Cuma ingatlah nang susah lah, cobanya penyembahyang. Jadi orang menjulung lawan seorang, ini seorang juga ada penyembahyang, udah susah aja, kenapa kayak dibahari jar. Nah, nang ngalih pian jadi amil nih nah. Wah ini kan ada amil lagi pan di masjid ngarannya OPZ ya kah? Unit pengumpul zakat, jadi wakil aja itu, perwakilan. Karena amil itu sifatnya ditunjuk pemerintah. Kecuali di sini ada pemerintah yang setempat menunjuk panitia masjid untuk menjadi amil, maka itu menjadi amil. Nyaman kalau jadi amil itu. Kalau wakil terberat sedikit. Wakil yang menerimakan aja karena pian julung lawan orang setempat sini nang pian cari 8 asnaf itu. Dan pian berzakat fitrah ini atau zakat harta, yang penting pian tahu salah satunya sudah boleh kita berzakat fitrah atau zakat harta. Salah satu 8 itu nah, cuma pian tahu siapa yang membolehkan. Imam Ahmad bin Musa orang Yaman, bin Ujay Ahmad bin Musa bin itu nang membolehkan kita bayar zakat fitrah seikung sudah cukup. Anggap amil ya sudah selesai, atau fakir aja atau miskinnya sudah cukup. Seharusnya 8 golongan itu kita bagi. Cuma ada satu yang jelas ada budak ada lagi. Hamba sahaya. Ngalih cari kedel lagi Pak. Bukan ngalih kedel lagi. Jadi boleh tak? Atas pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujai salah seorang ulama Syafi'iyah itu kita boleh satu orang aja. Nah sudah tahu pun gharim atau utang boleh. Tapi itu utang nang baju-baju itu utang lah. Wah ini banyak itu utang baik. Pamanai. Banyak itu utang orang, atau utang mobil, atau utang kendaraan, atau utang rumah, artinya kredit. Utang juga lah tah. Nah itu lah termasuk karena masih ada kehidupannya, masih lancar rezekinya. Ini yang baju-baju itu utang. Nah kan kada kawa mau nukar baras berutang. Nah itu tuh. Berarti susah juga ngarannya lah. Susah itu ngarannya. Gharim utang. Namun banyak misi harta tuh utang nyunda tuh utang joyo utang mobil aja barin dia zakat fitrah atau zakat mal ya karena mau itu misi mobil. Walaupun mobilnya tuh utang, udah tuh utang juga aja gharim juga aja kada tuh lah. Nah jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah. Nah jadi tadi apa? Nabiullah Musa tadi kisahnya. Bermunajat kepada Allah. Ulun ya Allah hendak mendapat rahmat pian. Supaya pian ini mengasihi ulun, taruh sayang lawan ulun. Kayak apa ya Allah? Kasihi orang-orang miskin. Kita santuni. Kita bisi baras banyak. Orang bahuma nih. Bahuma banyak benar panen. Ratusan black. Ya kalau ratusan belek, 200, 300, 400, 500 beleknya nih buat dalam kindai. Sebelek barang bari isi din. Itu nah. Nang bisi baras. Nang bisi gula, berdagang gula bari i. Walaupun 2-3 kilo aja rugi. Rugi jar. Membari itu kada rugi beuntungai. Membari itu kada rugi. Nah, itu adalah pahala. Pahala itu kada ruginya. Itu adalah simpanan kita untuk akhirat. Ya kadang-kadang orang berdagang berhitung banar. Jangan berhitung dunia, hitung akhirat. Nang bisi gula na bari gula orang susah. Sian ini hendak juga minum nang bagula, nang manis-manisnya apa hambar.
Kada bisi gula sidin. Apalagi hari raya sidin. Ada tamu, ada kekawanan. Nah ada jiwa ya kelak. Yang diputar-putar lawan sendok nih. Ini apa teh lepas. Kasihan orang susah. Iya kadang-kadang orang susah menyerbu orang sugih. Menyerbu. Kasihan. Maupun orang sugih ini bilang liwar juga. Disuruhnya datangan hibak. Antri kasihan terpalu-palu. Tergepak-gepak kasihan banar. Kayak itu. Nah kayak keapaan kah lagi nih orang sugih yang salah ini. Biar sarik kada bapak juga lawan orang sugih itu. Corang tuh nah bakuri. Nah siapakah suruh kepercayaan bari ke rumah-rumahnya. Jangan disuruh ke rumah seorang antri. Nah, ampak pandar na bari na ya kalau jangan. Bari ke rumahnya. Seorang nang berepot. Siapakah kepercayaan seorang kolder na? Siapa-siapa tulisi nang orang susah di kampung ini siapa-siapa gitu. Nah, ya kalau nah ini pun pian jual ini pun pian ini kadang ini pun undan anda berzakat lawan nyawa, anda bersedekah lawan nyawa. Duit itu duit orang fakir miskin, saudara mengutiakan aja. Bujuran nah. Itu hak orang. Ada hak seorang lagi yang pun orang yang dijudong itu. Jadi seorang yang sugih ini sebagai anu aja. Mengutiakan bila sudah sampai masa julung lawan sidin. Itu puninya juga. Hati-hati itu. Pun sidin juga gitu. Ada hak orang lain lawan orang sugih ini. Ada ampun orang punai. Nah. Ada ampun orang di situ. Setahun haul ada nisab 2,5% itu ampun orang. Biar suka pedagang modalnya se-M. Diisi se-M nih modalnya itu. Berapa zakatnya di 0,5%? Berapa yuk? Itu 25 juta ampun fakir miskin. Yang 8 golongan itu ampunnya. Kurangi budak. Pun orang itu. Ayo, biar. Kurang-kurang 25 juta. Terjulung ada. Merasa pensorang ya kan terjulung nih. Ada terjulung. Nah itu barang yang dibagi, yang dijulung ampun orang juga. Nah harap lagi tambahi sunatnya, bersedekah waraja. Bukan yang wajibnya aja. Ini kadang-kadang keungahan. Merasa pun seorang namun julung merasa pun itu pun orang. Pun orang itu. Pun orang fakir miskin 8 golongan tadi. Nah jamaah sekalian. Nah, kemudian lah lanjut lah. Sampai jam nyempernya 6:30 lah. 6:30 biasalah. Nyala. Sembahyang berjamaah Kak isyraqnya. Ini terakhir karena kira-kira ya kalau lah belum pas pengajian terakhir nih. Nah. Nang nyaman banar itulah ini memakai zakat harta nih. Nang nyaman banar supaya sah zakat harta pian tuh. Pian zakat harta nih. Nah, setahun sudah anggap di Ramadan ini nanti yang mengeluarkan nisabnya sampai sudah anggap 85 juta 85 gram emas itu pian beniat tak mengeluarkan itu beniat sahajaku cuma pian tahu tadi lah tahu nang 1 aja cukup atau 2 atau 3 nang Imam Ahmad bin Musa tah yang membolehkan bayar zakat harta atau zakat fitrah kepada salah seorang. Berniat pian tahu harus tahu dulu. Amun pian karena tahu ya harus pian datang ke tuan guru bailah orang bari menyambat. Supaya nyaman. Datang ke tuan guru itu kan memang nang membimbing cara apa ngarannya? Betaklid. Artinya betaklid itu berpegang kepada Imam Ahmad Tirina. Jadi kena berniat nang orang sugih itu datang ke tuan guru kayak apa zakat ulun ini. Nah jadi tahun kini pian berniat dulu mengikut Imam Ahmad yang membolehkan membayar zakat harta kepada salah seorang di antara orang 8. Itu bilah ngarannya. Jadi dibimbing. Giringnya aku sih den. Belum kita rancak giringnya aku nah.
Sahajaku dalam hati giringi, sahajaku bertaklid atau berpegang masuk kepada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang membolehkan membayar zakat harta kepada salah seorang yang berhak di antara orang 8. Sama pian fitrah itu gitu juga. Paling gak ada tahu pian, salah seorang boleh sudah, kata Imam Ahmad. Atau kata ulama daripada Yaman. Itu dulu. Ada pian tahu di hati pian, cukup tuh hanya karena berniat. Lafaz niatnya nawaitu zakatal mali, anggap zakat harta tadi. Anggap sesugih datang maulun. Itu nah hanya ikan berlafaz niat giringi gitu. Nawaitu zakatal mali fardan alayya lillahi ta'ala. Dalam hati giringi sahajaku mengeluarkan zakat harta wajib atasku karena Allah Ta'ala. Julung lawan ulun, julung nyawa. Cukup lihat satu orang. Jadi duit nang ini tadi 25 juta tadi. Se-M duitnya nang apa nisabnya tadinya. Ini bisa harta 1 M, 25 juta datang lawan ulun. Apa nih ulun? Ulun ambil berataan boleh kada? 25 juta. Sunanai. Ulun ambil boleh kan? Boleh. Ini yang pun ulun. Pian itu berzakat lawan ulun salah seorang aja. Salah satunya ulun bisa bilillah. Ini duit kayak gitu ulun dah. Muka ada biru nih muha. Anu sudah selesai juga. Bulik ikam jurang. Kenapa guru? Ini pun ulun. Muka ada jarak tahunnya datang ulunnya. Nah, karena kebiasaan kita, nah ini duit ikam ini, harta ikam sudah ikam keluarkan, ikam jualan aku sudah gugur dah, selesai dah ikam zakat harta ini, aku terima sudah nih. Nah lalu jualan, nah ini ku judong pulang lawan ikam bagi lawan yang berhak. Gitu toh, seharusnya ambil juga naik, kada jara tahun kada nih. Ndak ada lagi jabat zakat lawan Haji Juhdi itu aja diambilnya berataan ya maksudnya berdikakan berdikakan udah kena bagi lawan siapa-siapa nah ulun kada hakon begitu ulun jual 25 juta oh bukan kendaraan 2 buah tapi ulun kada hakon jual yang gitu kasihan orang nah ulun berdikakan ulang jadi lawan ulun ini biar orang membarikah kadakah ulun tutup mata iya biar muka ada paham nih bulik, kada bari apa-apa. Baca pun dulu. Apa pian? Jadi itu sebenarnya sedekah ulun. Itu sebujurannya. Tapi kadang mengharap orang bulik, dah bulik pulang jadinya membari pulang lawan yang lain-lain. Nah ini nyaman begini. Ulun bulik kan? Jadi semua nih orang ini membari, salah juga. Kada apa lagi sudah selesai lawan ulun. Nah itu tak. Jadi ulun tutup mata aja. Dibari orang nggak bilang, nah curang. Dibari salambar kah 2 lambar. Tahu kisah ulun. Iya biar. Tahu kisah. Duitnya banyak yang dijakati. Sekali membari apa? Ya Allah. Padahal pun ulun dah. Ulun berhak sebenarnya mau ambil itu paling kada 1/8. Berhak ulun dah. 1/8 paling kada. Kalau 25 juta, 1/8-nya berapa? Itu berhak ulun ambil. Seberataan pun berhak mengambil itu. Mungkin ada mendatang lagi bang. Jangan 25 juta tadi. Nang 5 juta gitu lah. 5 juta nah kita zakat sini ulun. Ulun ambil berataan jangan ada harapan lagi bang. Jarak situ sini kan. Bolehkah kan telewan sidin. Nah di baris sidin kena berapa ka 1 lambar, ka 2 lambar, ka 3 lambar. Serah aja. Ayo pian kurang-kurang. Nina pernah ini banyak banget duitnya. Berzakat ini zakatnya dihitung lalu kada madakan nilainya lah. Ibarat itu ya 1,5 lembar kayak pian. Ya kan selembar itu paling banyak paham bilang. Selembar paling banyak berapa? 1,5 lembar menjulung 25 juta nih sama duitnya. Apa kabar pian? Ini kada paham ngaranya yang zakat ini. Nang paham tuh paling kada benar, bukan apa-apa lah nih mah hukum nih. Ulun lawas sudah ini, ulun mulai bujang nih.
Sampai sekarang umur 51, abarak 52. Lu kan memadahkan ini. Paling kada benar hukumnya itu membari lawan ulun ini 1/8 daripada zakati. Itu paling kada benar. Karena 8 golongan. 1/8-nya. Amun 8 juta, 1 juta julung ulun. Itu seharusnya. Ini selambar punai. Itu bukan lu hendak apa-apa. Cuma ini di sini lebih kisah. Karena di sini kada ada jamaah ulun. Kada ada nang jamaah nang bacakat lu kada di sini. Ulun tahu aja. Jadi lu bebas sependar. Artinya pian seumpama datang ke tuan guru. Nah jangan sampai pian membari selambar 2 lambar. Paling kada benar. Ya jadi bagi-bagi juga lah. Lawan orang. Baik kepada gurunya 1/8. Nyaman sih din. Ya kalau tah. Guru itu banyak menggawi amal ibadah. Situ pian berpahala gana. Pian membari orang lain kada tentu beramal. Kada tentu beribadah. Ya ada. Sini bisa anak sini ke pondok sekolah. Cumpama anak orang yang pian beri tadi bisa sekolah umum lebih banyak mana manfaatnya. Paling kada 1/8 pian menjulung lawan tuan guru itu. 8 juta pian menzakat 1 juta julung. Korinah sidin. Ya kada, bukan lu hendak itulah lebih kesan kada ada jamaah ulun menzakat gitu tuan ulun. Ada orangnya juga. Kasihan tuan gurunya itu. Nah, paling kada 1/8-nya. Anggap ya kada 1/8 juga separuh dari 1/8. Masih mending. Apalagi ini 20 juta, 30 juta. Nah jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Intinya kita ini menunaikan tugas kita, kewajiban kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah. Kita bulan Ramadan sembah puasa supaya dapat ampunan daripada Allah. Kita sembahyang sunat tarawih witir supaya apa? Mendapatkan ampunan daripada Allah. Itu ada hadis semuanya. Kita menghidupkan malam itu qadar sembahyang malam, itu pun kita menginginkan mendapatkan apa? Ampunan daripada Allah. Itu yang kita harapkan, ampunan daripada Allah. Termasuk apapun amal pian itu. Supaya kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita sehabis Ramadan ini kita enak berhari raya. Hari raya Idul Fitri. Idul Fitri kembali kepada kefitrahan. Kembali kepada kesucian. Ini yang kita harapkan dalam hidup ini. Jadi apa artinya Allah ampuni dosa-dosa kita yang terdahulu? Jadi seperti layaknya kita bayi yang baru lahir. Bayi yang baru lahir tidak ada dosa, tidak ada noda, bersih. Artinya apa? Semoga kiranya Ramadan ini sehingga bulan-bulan yang lain seumpama lah kita habis umurnya meninggal dunia dalam keadaan suci menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ampuni dosa kita, menghadap kepada Allah tidak ada dosa. Inilah sumber keselamatan kita. Menghadap kepada Allah, sumber keselamatan. Nah semoga akhirnya dengan amal ibadah yang sedikit ini menjadikan hidup kita ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Rabbana. Ampun maaf barataan. Minta ridha, minta halal. Terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita langsung ya sembahyang sunat isyraq berjamaah lah. Ya. Bismillah. La haula wala quwwata illa billah.